Ah, buenas noches, oiga. Are you coming from Mexico? Así es, oiga, venimos de Culiacán, Sinaloa. Again? Otra vez, oiga, aquí andamos. How do you guys do it? ¿Cómo? No le entiendo, oiga. ¿Cómo ustedes hacen para venir to the United States? Chambeándole, oiga, como siempre lo hemos hecho, en el rancho. Sí, señor, yo soy de rancho. Soy de bota hacia caballo. Soy nacido y criado en el monte, en barrancos y brechas me le he navegado. El dolor ha ganado postales de mota, el cantar de los gallos. Con frijoles de agua y sal, mis padres me dieron crianza. No ocupé más de un buen catre y una cobijona para las heladas. Y cuando ajustaba el calorón macizo, en el río me bañaba. Pero también me gustan las marcas, vestirme a la moda, comprar buenos carros. Y aunque mi dinero sea ranchero, equivale lo mismo. No me lo he robado, los cerros forrados de la mota en greña, postales llenando. Es para toda la prueba de rancho, pariente. What's up, primo? Did you cross already? ¿Cómo? ¿Qué dijiste? No te entiendo, primo. Que se ya cruzaste, fool. Claro, primo, ya cruzamos y ya se la pelaron los güeros de estos, hombre. Ahorita lo veo allá, oiga. All right. Para seguir pisteando, como en el rancho, oiga. En un racer o a caballo o una troca ganadera. Depende cuál sea el motivo, el negocio la brecho por la carretera. Pisteando en fiesta, no más con previstas. La Gemi me espera, la Virgen de Guadalupe y un San Judas en el pecho. Es cierto que soy creyente y aunque estoy muy plebe, también soy muy serio. Si se han preguntado por lo mujeriego, viene de mi abuelo. Con orgullo digo soy de rancho y si listo de marca, no olvido el pasado. Los mejores consejos de un viejo muy agradecido a mi padre adorado. Y el cerro es testigo que entre los pinales yo me la he rifado.